Ta sosodé na Boneiru resientemente. E kantidat di aksidentenan ta subi. Bo ta mira ku aksidentenan ta sosodé hopi tambe ku skuter. Bo ta mira ku tin un sentido di inseguridat riba tráfiko. Pió ainda, no. E punto ta, señor presidente, no ta bai pa e insidentenan spesífiko. Na final di dia bo tin un gobièrnu aki na Boneiru, un kolegio ehekutivo ta responsabel pa verkeer en vervoer, ku ta responsabel pa seguridat riba tráfiko. I nos no por desmintí i nos no por nenga tampoko, señor presidente, por ta ku e situashon di nos infrastruktura kinan no ta kontribuí na yuda pa seguridat den tráfiko ta wòrdu sirbí. I p'esei tambe, señor presidente, preguntanan na Kolegio Ehekutivo, den e kaso aki tambe na diputado enkargá Ku infrastruktura, ku en todo kaso diputado ta rekonosé su mes ku e estado di nos infrastruktura no ta kontribuí na seguridat den tráfiko, sigur mirando e burakunan ku tin etcetera. Pero fuera de e kantidat di outonan ku tin riba nos karetera pa e infrastruktura ku nos tin ta demasiado pa loke e karetera por por soportá. E pregunta ta na diputado e ora ta unda e promesa keda ku lo bin ku transporte públiko na Boneiru? Tur partido politico den campaña priminti cu lo bin transporte publico cu lo regla esaki, mi ta corda diputado encarga cu infrastructura a bisa aki netamente, nos lo sòru pa tin transporte publico na Boneiru organisa. Ora nos papia di siguridad den trafico bo por tin cierto causanan cu ta acosiona esaki. Uinan ta e estado di bo caretera. Un otro por ta ramanan cu ta riba caya, visibilidad. Otro por ta falta di borchi. Otro por ta ku e kaya no ta na e nivel ke mester ta, e ta sushi, e ta pone ku bo ta slep, señor presidente. Otro punto por ta, señor presidente, kongestion. Muchu outo riba karetera ku no ta akapará pa esaki. T'esei ta e estado di infrastruktura. Kende si nos ta konstatá ku tin aksidente, nos mester puntra ta kua di esakinan por ta e kousanan. Señor presidente, e pregunta na diputado ta dikon no ta inkargá of en todo kaso sòru pa esun ku nos a duna e kontrakto pagando seishen mil dòler p'e no ta limpiando e kayanan i sòru manera ta mantené e limpi. Antes esei ta e preguntanan ku nos tin na Kolegio Ehekutivo a base di seguridat di kareteranan públiko. Señor presidente, nos ta mantené.